Artjom Levisi ja Pavel Londak on Tallinna Leegioni väravavahid, aga mitte ainult. Hobikorras, nagu Londak seda nimetas, on asutatud Tallinna väravavahtide kool, aga mitte ainult. Hiljuti anti välja lausa noortele väravavahtidele mõeldud väravavahtide aabits. Kuivõrd Levisi viibis filmimise hetkel kahjuks välismaal, siis saime kaamera ette ainult pooled väravavahtide kooli asutajad, ehk siis Londaku üksinda. Tuleb välja, et plaan hakkas Londakul idanema juba Norras, kus ta 10 aastat mängis. Seal oli raskus, et alustada oma kooliga. Millal tulin siia, see idee alati oli minu peas ja kui hakkasin mängima Legioonis, tuli Levisi ja ühe päeva istusime ja räägisime oma vahel ja räägisime teha oma kooli äkki ja siis otsustasime teha ikka. Ja märtsis, eelmise aasta märtsis registreerisime. Eks siis see algas põhimõtteliselt täpselt siis, kui korona algas? See alustasite ka oma väravahtide kooliga? See on väga naljakas, aga me tegime ühe trenni eelmisel aastal ja kohe tuli karantiin. Ja sel aastal oli samamoodi, tegime esimese trenni ja tuli uus karantiin. Aga nüüd on parem, nüüd saate rahulikult trenni teha, päriselt nii-öelda töö käib? Jah, töö käib, siis meil on päris palju tööd. Londaku sõnul neil koolis hierarhiat paigas ei ole, ehk Levisiga ollakse võrdsel pulgal. Oleme partnöörid, siis täiesti partnöörid. Teeme kõik tööd koos ja teised tööd, mis vaja teha oma koolis, teeme koos. Meil on umbes, ma ei tea, 20 väravahid, kes tuleb meie trinni. Ja meil on hetkel 4 klubi, kellega me töötame. See on Legion, FC Tallinn, Ararat ja Rakvere United. Varem oli Rakvere Tarvas, aga nad otsustasid võtta endale oma väravahi trenni. Nagu Londak ütles, siis trenne antakse praegu paarikümnele lapsele vanuses 8-15 eluaastat. Neile mõeldes otsustati kirjutada ka päris oma väravavahtide aabits, mis hiljuti ilmavalgust nägi. See on pikk lugu, siis alustan proovida Norras. Ja esimene kord tegin teisega väravaega, mingi väike raamat tegime. Mulle meedis, kuidas me tegime, mõtlesin teha mingi suur asi. Olin Kaljus, hakkasin proovima kirjuda midagi. Ja siis lõpus, eelmisel aastal lõpetasin sellega ja sel aastal juba tegime lõplik variant, raamatu variant. See raamat algus me tegime oma kooli jaoks ainult. Pärast vaatame, kuidas see läheb, siis müüme oma õppelastele, kes tuleb meie kooli. Läheb päris hästi. See raamat juba Hiiumaal, Saaremaal, Narvas, Rakveres, siin Tallinnas, paljudes klubides. Lisaks väravahi ameti omandamisele saab aabitsat edukalt kasutada ka keeleõppe tarbeks, sest see on mõeldud nii eesti kui venekeelsele väravahile. Meie koolis rohkem venelased, aga näiteks Rakvere United, seal on eestlased ja me teeme trenni eesti keeles. Ja me esimene mõte oli teha raamatu kahes keeles. Sellepärast elame Eestis ja me tahame, et kõik väravahid võiks lugeda selle raamatu, nagu kui venelased, nii eestlased ka. Aabitsat lähemalt tutvustades meenutas Londak ka enda lapse põlve. Minu lapse põlves, minu esimene raamat oli Lev Jašini raamat.
aga seal olid väikised pildid, mitte pildid, ma ei tea, kus joonistanud. Mm-hmm. Ja nii palju teksti pärast, kuidas öelda, teaduslikult. Teaduslikult, jah. Ja, väga teaduslikult. Ja no, raske lugida oli. Olin väike poiss, aga nii raske keelega oli kirjutanud. Ja ma mõtlesin teha väga lihtne keel siin sees. Mm-hmm. Ja rohkem pildid, et võiks näha, kuidas teha. Lev Jašin oli siis mees, kelle pärast sina hakkasid ära väiksemal ajal? No see on minu idol, jah. Ta on suur mees muidugi. Ja meil on üks asja, mis me tegime, ma arvan, hea asja tegime oma raamatus, et panime haritused ka. Näiteks, kui mingi treener saab selle raamatu kätte, ta võib ise teha värava treeni programm. Mm-hmm. Ta võib võtta siin, ma ei tea, 5-6 erinevad harjutused ja ise selle teha. Mm-hmm. Ja need harjutused on päris palju, siis ta võib valida iga kord. Ma arvan, see väga, väga tugi asja, mis me tegime. Ise panite üksest piltide peale ka modelliks, jah? Jah, tegime ükskord tulime siia ja hakkasime ja pildistama teine test. No, mõlemad ikka, ilma mütsite. Jah, no käsin juksuris see hetkel. Ja võtsin kõik oma kogemusest. Ainult nii. No, mis ma teadsin ja oskasin, kõik panin siia. Ja mis me õpitame oma koolis ka, on siin. Kui palju sa ise tegid neid asju noorena ka, nii nagu sa siin, või sul oli ikkagi no, keerulisemalt alus? Mul olid raskuses sellega. Minu esimene väärahti treener tuli, mille olin 20 aastat vana. Siis enne seda mul ei olnud üldse võimalusi kasutada need asjad. Kui minu lapse põlis oleks selline raamat, ma arvan, oleks suur plus, aga mul ei olnud seda. See ei ole mingi suur raamat. Aga ma arvan, see on esimene raamat Eestis mõlmatases keeles. Ja ma arvan, see on suur asja, mis me tegime. Kas mingisugune järgmise õpiku, järgmise abitsa mõte on ka juba või sellest võiks nüüd piisata? No mõtet on muidugi. Praegu hakkame sellega ikka töötama, aga miks mitte teha mindagi veel? Siis mõtet on. Aga vaja istuda ja alustada. Aga kuhu võiks Tallinna väravahtide kool siis 50 aasta pärast välja jõuda? No, me tahame oma väljaku, kus me võime oma treenid tegema. Siis mitte nii suur, äkki pool, mingi väike maja, kus meie kontor seal. Mm-hmm. No, ma ei tea.